Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal amilin as-salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa rabbul alamin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'du, faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul 'azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kaum muslimin dan kaum hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, untuk langkah yang pertama sekali, marilah sama-sama kita puji ilahi Rabbi, yang mana oleh beliau telah melimpahkan rahmatnya, telah melimpahkan nikmatnya, telah melimpahkan karunia-Nya kepada kita semua, hingga pada hari yang sangat berbahagia ini, Sayyidul Ayyam, kita bisa melaksanakan sampai ke masjid yang sangat kita cintai ini untuk melaksanakan salat yang diwajibkan oleh Allah Ta'ala kepada kita dalam sekali Jumat sekali. Salawat dan salam marilah sama-sama kita kirimkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau telah menarik umatnya dari alam kemusyrikan, dari alam yang tidak mengetahui kepada Tuhan yang sebenar-benar Tuhan Allah Ta'ala, kepada mengetahui, kepada ma'rifah, mentauhidkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kepada ahli sahabat beliau sekalian, dan kepada ulama-ulama mutaqaddimin, dan kepada ulama-ulama mutaakhirin, dan kepada ulama-ulama yang mantengna sira dua rote di rungka bumonyo. Kita berharap kepada Allah, semoga ulama-ulama kita disihatkan badan oleh Allah, dipanjangkan umur oleh Allah, disembuhkan penyakit, dan hendaknya beliau-beliau tersebut bisa membawa kita, bisa mengarungi, membawa, mengajak kita paling kurang menuju kepada ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin dan kaum hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, pada hari yang berbahagia ini, sebelum khatib membaca dua rukun al-khutbah, marilah sama-sama kita mendengarkan mau'izatun hasanah, semoga menjadi manfaat untuk kita semuanya. Marilah kita dengarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wal 'asri, demi masa, demi masa yang telah tua bangka, demi masa yang telah mendekati kepada kiamat. Innal insana lafi khusr, sungguh manusia benar-benar dalam keadaan rugi. Illal ladzina amanu wa 'amilus salihati, terkecuali manusia-manusia yang tidak rugi ialah manusia-manusia yang beriman kepada Allah dan beramal amalan yang salih. Wa tawasaw bil haqq, dan mengajak kepada kebenaran, wa tawasau bis sabr, dan mengajak kepada kesabaran. Di dalam ayat terkandung kata-kata wa amilu salihati, beramal amalan yang salih. Pada hari ini marilah kita periksa, kita cek bagaimana amalan-amalan kita. Sebagaimana perkataan daripada Abu Laits As-Samarqandi dalam kitab Tanbihul Ghafilin, al-amalu yahtaju ila arba'ati asya'a. Amal tersebut berhajat kepada 4 perkara. Jadi kalau amal yang kita kerjakan ada 4 perkara tersebut, maka insya Allah amalan kita bakal diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jikalau 4 perkara tersebut tidak ada dalam amalan kita, itu hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tidak bisa memponis untuk tidak diterima. Syarat yang pertama yang diungkapkan oleh Abu Laits As-Samarqandi ialah al-ilmu. Ilmu. Man amila bila alima a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Barang siapa yang beramal dengan tanpa ilmu, maka amalnya jelas ditolak dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang alim, orang yang mengetahui, Allah Ta'ala dudukkan mereka pada tempat kedudukan yang ketiga, sebagaimana firman beliau, syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Bersaksilah oleh Allah, sungguh tidak ada Tuhan yang sebenar-benarnya kecuali Allah, wal malaikatu, dan para malaikat Allah, wa ulul ilmi, dan orang-orang yang mempunyai ilmu. Jadi dari ayat ini saja kita mengetahui bahwasanya kedudukan orang yang berilmu ialah tingkat yang ketiga. Jadi apapun amalan yang kita kerjakan, kita mesti mengetahui syarat-syaratnya, kita mesti mengetahui rukun-rukunnya, kita mesti mengetahui yang membatalkan ibadah-ibadah kita tersebut, yang membatalkan amalan-amalan kita tersebut. Kaum muslimin dan kaum hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, itu yang pertama. Yang kedua yaitu an-niyah, niat dalam beramal. Berapa banyak amalan-amalan yang dikerjakan untuk dunia tapi tujuannya kepada akhirat, dan berapa banyak amalan-amalan akhirat yang akhirnya tidak ada manfaat, yaitu kembali kepada dunia. Kita contohkan saja, kita orang yang bertani, kita orang yang berdagang, kita orang yang pergi ke sawah, getahnya jauh ulang, getahnya jauh lampuh. Itu perbuatan dunia. Yang jauh ulang perbuatan dunia. Tapi andai kata husnul niyah, andai kata baik niat kita, maka berubah amalan tersebut menjadi berangkat memberikan nafkah untuk istriku, untuk anakku, melalui aku pergi bertani, ya Allah. Kita pikir pun kita pegah itu masalah dunia, tapi alhamdulillah dengan bagus niat kita tersebut menuju kepada akhirat. Niyatul mu'min khairun min amalih. Niatnya orang mukmin itu terlebih baik ketimbang amalnya. Kenapa? Rasulullah bersabda itu karena niyah amal al-qalbi, karena niat tersebut amalan hati. Dan hati ini tempat bermakrifah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hati tempat bermakrifah kepada Allah, maka amalan-amalan yang muncul daripada hati maka terlebih baik ketimbang amalan-amalan yang lain. Makanya perbaikilah niat kita. Jangan sampai ibadah kita baik, jangan sampai amal kita saleh, tapi terjadi secuil kesalahan dalam berniat. Akhirnya amalan kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua. Yang ketiga ialah di dalam perjalanan beramal itu yahtaju ila sabri, itu berhajat kepada sabar. Apa makna sabar dalam beramal tersebut? Makna sabar dalam beramal tersebut melaksanakan amalan-amalan dengan bisukuni, dengan tenang dan dengan khusyuk, dan dengan sepenuhnya menunaikan fardu-fardunya, menunaikan sunnah-sunnahnya, mengetahui, meninggalkan yang tidak ada bermanfaat di dalam ibadahnya, fokus dalam ibadahnya, khusyuk dalam ibadahnya, khudu' dalam ibadahnya. Itulah yang dimaksud sabar dalam melaksanakan ibadah. Itu yang ketiga. Kita masuk yang terakhir, yaitu al-ikhlas. Ikhlas dalam beramal. Ini makna ikhlas di sini itu bihasabih, menurut kemampuan kita masing-masing, menurut derajat kita masing-masing. Jikalau memang amal kita tidak sampai kepada ikhlas karena Allah Ta'ala, jangan paksakan dulu. Kenapa? Karena Allah Ta'ala menciptakan makhluk dalam masalah ikhlas itu tiga buah kelompok. Yang pertama, dia memakai tingkat ikhlas yang pertama. Kelompok yang kedua memakai ikhlas tingkat yang kedua. Kelompok yang ketiga memakai ikhlas tingkat yang ketiga. Sebelum kita bahas masalah ikhlas-ikhlas, kita tahu dulu makna daripada lawan ikhlas itu apa. Lawan ikhlas itu lawan ikhlas ialah ria. Apa makna ria? Makna ria ialah beramal untuk mengharapkan kemegahan, beramal untuk mengharapkan dipuji, beramal untuk mengharapkan laba di dalam dunia. Jadi andai kita beramal karena tersebut, maka amal kita nyonya betullah hana diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dari makna ria tersebut kita tahu bahwa ikhlas tingkat yang pertama, dia beramal karena mengharapkan kebaikan dunia. Dia mengharapkan tidak mendapatkan malapetaka di dunia. Kita sering berangkat dari sini, kita berangkat ke bandar, dari sini katanya berangkat ke Medan. Kita taruh sedekah di pertengahan jalan. Terdapat dalam hati kita, ya Allah, dengan berkah sedekah lunyo, semoga lun selamat jakwo dan sampai kepada tujuan. Masuk dalam golongan ikhlas, masuk. Tapi golongan ikhlas yang pertama belum masuk kepada golongan ikhlas yang kedua. Kaum muslimin dan kaum hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, masuk kepada ikhlas yang kedua. Ikhlas tingkat yang kedua, beribadahnya karena akhiratnya. Bagaimana beribadahnya karena akhiratnya? Kenapa engkau beramal? Karena saya mengharap syurga. Kenapa engkau beramal? Karena saya takut daripada neraka. Jadi amalannya sudah meningkat daripada unsur dunia, naik kepada unsur akhirat. Bagaimana tetepu nyana bagi getanya masing-masing. Bagaimana bersihnya hati kita? Kalau hati kita bersih tingkat yang pertama, maka beramal kita tingkat yang pertama. Kalau hati kita bersih kepada tingkat yang kedua, maka beramal kita kepada tingkat yang kedua. Hati kita bersih kepada tingkat yang ketiga, yaitu aku beramal semata-mata karenamu ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyan level yang paling tinggi, level yang hana mencukih dengan manusia, level yang hana mencukih dengan akhirat, tapi langsung berikatan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mamunya kamu nyodengku, kamu mamai dengku, ciri teruk ria nyandengku. Setiap kami beramal, ria selalu datang kepada kami. Setiap kami beramal, hana putuh ria nyan bak kamu. Menurut perkataan daripada Syekh Al-Faqih tersebut, teruslah beramal, mamai leju, dan meminta ampun kepada Allah atas keriaan yang kita amalkan. Karena atas kesadaran kita tertipu dan beramal karena ria, tapi amalan-amalan tidak pernah putus. Insya Allah di akhir amalan kita Allah Ta'ala berikan ikhlas. Kaum muslimin dan kaum hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah, mentang khutbah singkat, kita ambil kesimpulan amal tersebut harus ada 4 buah faktor. Benar petboh bakdanyo. Yang pertama ilmu, yang kedua niat, yang ketiga sabar, yang keempat ikhlas. Wabillahi taufiq wal hidayah. Moga-moga saja khutbah pada hari ini bermanfaat untuk kita semua. Marilah kita nyatakan kepada dua rukun al-khutbah. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, ittaqullah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr, innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من آياتي والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ati'u Allah wa rasul la'allakum tuflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samii'un qariibun mujibud da'awat ya qadhiyal hajat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله ولذكر الله أكبر.